Me wana mi voka bodo ojle ogbesusu gege wenu. To kan heji mi na tin do droje gbonjo mi on Kristi Jesu ton dali na ndo no la wen dagbe podo na ndo ma ho me jra do ho mi na so no ma nu pipon gbon owewe dali kele dide asisa ogbesusu gege Kristi ton drodo bon chomion eton lo lukuro kede dali mina so no tindo ojre ide gbigbo eton na gokona mi gbon na ro hode na mado ganon le awufie salon le mehenu kundo biale asupwa sipo le wendo etito tu klamele bodo akotale mvemi na mini tunto mi ton ayi na do mi mando ogbesusu gege lome bodo na do moi to go flame pátápátá. Me wana mi o so lile je ukan mi ton lo chi to egbe si anzangwe na ndo to nukon yi to ojre mi ton podo mi ma mi ton heyin o eheyin ogbe ma ogbe susu gege po ogbe susu gege igbe ma bo jan hallelujah bo egbe mi na ile je weta Ezekiel tonji otachu po ehi adole oho kuno ton so wa je de domo visunu gbetoton zenukun mentoe hlan oso Israeli ton le dalibo dododa ido yego bodomo mi ose Israeli ton le mi se oho okluno shiwe weton lewe okluno shiwe we do hlan ose le lo bodo hlan akota le lo hlan ose hunle bodo hlan àgbàdo le lo da yego nye yero nyena hen ohi dewa miji nyena so va oten yaga miton le agba miton le na so lezun ojefo okwe boshio miton le na so yin gbigba nyena so ze ome alantoshio miton le liai to ovodun miton le nukon nyena so to oshio ovi Israeli ton le do vodun yeton le nukon nyena so vuvun ohun miton le do agba miton le pe to oten ninu miton le pomewe yena hen to da ho le yin ogbogbete oro oten yaga le na yin ojefo na agba miton le nido yin ogbogbe bo so hen kwegbledo yeton podo ovodun miton le nido yin gbigba bo gbado podo okwe oboshio miton le nido yin 500 liai podo azon miton le nido yin gbigbidi se alantoshio le na jai to blabla miton me mi ule na son nyoe do nyewe okluno kansho nyena jo pipotode dai to eheme mina tindo pevi he hongana ohi to akotale shenshen wenwena yena vuvu mi pe to otoleme puro ye he honganson mi mele na flimi to akotale shenshen fie dali ye na be yi meglo non te le nyenko gba aiha agolio yeton do he ko fonyi sonde po nukun yeton le popo he yi o gagbo de hodo ovodun yeton le gena so gbe wana yede to
nukun ye ton titi me na onyra he ye kowa to osun ye ton le po osun ye ton le po me ye na so nwendo nyewe okluno nyemako do to ovo me gba do nyena wa onyra he hlan ye lewe okluno shiwe we do yi alotwe do hope bo so yi afotwe do segete slegete bo domo sona osun nyina o kwe Israeli tonton le poton utu na yeni gai na ye na chai bon ori lodali bon huve lodali poro bon asonyra kan lodali e woketi to aganu bwebwe na kugbon asonyra kan lo tali poro e woketi sepo na jai bon ori lo tali poro e woke po ayi bo ye glon dona na ku bon huve lo dali lewe nyena he home ulu she do to yeji mi ule na so nwendo nyewe okluno wenwena ome alantosho yeton le na tin to ovodun yeton le shenchen ledo agba yeton le pe to akota yaga le poji to aga ose le ton le pome puro to atin omu le po glo puro to waki titli le po glo to oten fie yena avo nunina nyewan vivino lete hlan ovodun yeton lekpo poro nye na so dlen aloshe chegbonu do yeji bo na so he ayigba lozun oveje bo so gbogbe sonsunbo lome hlan dibla dali bon afinono yeton le pome yero yena so nwendo nyewe okluno we ni wa jelebo beto hia hogbe hele dide ndoro gbeta gedi do pe Israeli vile yenyo maude ye pe hanugbo bo ndo igbodoro tiwewe dengana lulu yesu ngbobe de na yosi de ton son to kla eton le mewe yinwe imanu kere di uto bo bete we di mi de tanado adansinsin ehe chiwewe ton do han togun ton he to tolive do hlen bo egbezi mi do mo tadena adansinsin lo le ton bo ni yo akon tadena lo reji edobu beton gando ha na mawi kanyo mawi njomo supono won ina no lebla no ena sigan pa inugbo bo ni mi do to mi na mo alopa na mu de mi hia vodun we bo mando na we ya to hogbon to mi hogbon che me ho hogbon che ton le mi we to nu me se mi ton le kon e ma ko indin we nu mi ton le ko tin mi ule no sukuno dodo togbo mi ton le ton nu togbo mi ton le ton ngbo e shigba togbo mi ton le ye ma pe ha ehin ali ho nugbo ton lo ntoli ni mi pon ho loji bo pon han dide mi hiaro mi na mo do chiwe we to ho egbledo ehin togun eton titi ntoli togun eton le koso ifodunde bo boya ye na imere bo do
ye ma te ko do fo dun ho do we me che ma ko do to na mlo ma we njo an yiro alo pa che de ngang gbodo yiro ma wo ne be na so se nya anyo we hia boze bo hia bon ka wo so do to gbe te we ri do mlo vun sinsin alopa wetin mi na mo to ache pipade voleme abi alo de voji do hun sinsin na yin nu he nu kumamo shiba hali taina ganyewe wan tuntun ganyewe ajo ganyewe menuveun ganyewe asunyina kan wa to nuglo ganyewe nu sisi ayi won etole ni wan na hun kan bo ndi pepe de gbeto ni wan na hun kan he kwa kweto te ayi ha to me hun kan yin osise tita to ayi ha me to nugbo me pa to me po do han jiwe e koles nu mese bo so gbo ma do na ye me do to do mi boya yewe no ya yin yewe gan ya yin o yin o tende me ya te to ma o sinse me ni no tende ye zena we eso amia nkuna we gan kan chicha to epo do jiwe epo bo egbe di ni edo ye na yi te na so asiwe bo na jefo na we bo na zena me revo bo amamoro ma kan jodo ne du ma vochi webi ete na kwa fundo yi momi we ne je do mo eles me senawi na ndodi eles bochi ona we ntoli ni no kunle je ja kunle ya siwe bo ino chiwe ewe yo we so de na so se we je fie nde pepe ma tinte fie nde ma tote ni no chiwe ewe tinto yeme nugbo ena renwe wana fuala ena renwe wana brother ena renwe wana yinu aba akundeje ezero akune na nyo flelele bona to la bo akunvile si bezan na nyo tai bi flower de osin pe bo ewu si na to wele pun bo na sin to jire to bo ni no mlo minaro pon alopa na mudeji mero alopa fovo aweji alopa titan yin dido hiamido ndona timena nwe shiwe yoro oso yaga ye ton lole oso yaga iji nugboro do kungbe tun na bo eri fidele do akota bo ni do mro mi na ro tun kele dide ndoro to zande to apanu kontonkon do gan so yin nu hein yiwa toy bo hun to eno wa nu to wa akpon zon lo bo boya ado yinu dawa bo to ipa mo ko pipa lo madura le ko anawe pipa lo chiwe we ton eduran do siwe amuhi honte na do sigando yiwa ewo we yin me na we jijo wa do yibron ko ewo yin me hoto to epipe he man sa komungo he yin ali hoto to ali hole poji bo we no e to pipa we ando yo kikulo mi ni se na mawo boni mi wa pon to egbe to ye kan mi wule ton kele dide nkororo to gbeta eri do mi ma pon kele di we lo kele Ezekiel odo bo ba ye ton jire ton wa yi jire mi wule ton na we mi mo sincero na we mu mesele alopa de ten level eti be mele ka mo ku je me mo yo no mesewe na ro sigando bi alogo gbo we ton na lo don aforo godo bo ndi pepe de ma una mi bo mi yiwa to chomio eto mi we ne e wa lezun nu emi to po kiki eto nu emi to hanglan eto la nu emi to hialo nyo no bai nyo enyo se nyo enyo organiser nyo enyo planifier nye go me hele poplero nye ton yin elezun o se da hona mi o so bo mi do talia yi kon bo shiwe we ma no dike ntoli gigo eto e mo no yi ha mede bode ndo hodo di de wa ichemero gbade we menpon nu yiwa to ile nu yiwa tewe ayiwa o vile we ma una we bo aji aflele bo yeme popon we bo inu kon bo ya bo to togodo bo nu ago nu apon we wa anze ni ro gba nkume na mere kabi nyonu he vitu ele monta edi asi abi asu he monta abi vi e monji enewe aze na ro pokiki na ro ze drapeau eto na ro yin ekolesmu me senawi amaduna baimu ntoli ni ekombo chan
melek po mamo chomi on to yi bo we ne melek po maro mo chomi on to yi o e me ndo ando se se oni we no ato pelo ho de na me de ko le ro ma oni ba mi o le lo suton bo ama to fine bo na to hanglan ton kun ntoli aduna nyu na ro chiwe ewe de no lile owo to wa to do jonji mo je we so lile do ma wa to do no ji ni bo ni ti jo na ro tin to come to wen to me to akota me to agun me to kwegbe to me mu yi wa mi to le e ma dun yi mi do bai na ro gba fun me na me e ma dun yi mi do bai na ro lita yi na me ro do ya nyo edo nyo bai a chewe akochewe soli wen to cheme le te die e ma na ki ko Jesu Kristi we ni agbade we me pon do etewe yin o so na we wa do talie yi kon ado talie yi kon abi aro heji o do ya ro boya mi le yon de ho mi je soji pon wenele bo pai bo tondogo bo dro chan di de Kristi yi ba ido me de le tin bo ehun kun na bo enodo mi ma di ke yin ro yin yi ba iblo me de le tin ena lo ya son o le kan ton lo yiwa e ton e je la na mele ni ma ro yin eblo aro bo achiri na ntoli achiri bibo na nu enu na ki go chiwe ewe wo suko do to ho to me do alo nwe alo de wa alo adusi wa alo ami o madona wa boni mi lile son apa ile loji mi na do kodo eyin e tade na ho me gble ro leton e to vovo apa atonji aton lo mo abi ene e do emi na yi huve do ho avu ha me de vole me dele emi na yi ason yin kan ebe minido ebe le son ta wulo po lewe okuno shiwe ewe do ya lo twe do hope bo so yi o afotwe do slegete bo do mo so na osunu nyina okwe Israeli tonton le po ton utu na yena jayi gbon ohilo dali bon okuve lo dali puro gbon asonyina kan lo dali bo alopate ohijiwe we ton kan jemego gbon engan jemego sonbo oho de ton son numero su ton to titi me kabi de ton son nu twe me do ran no zo twe be ho jijo oton ya de aya gungan so bodo hi kon so bo pache do agun loji be ho do che ye ton le ena ki go Kristi kabi do che nyira kan we kabi do che na do grand lo na e ki no zo twe ni ma do yinu komblo ya bo pon hi de to nu twe me do de do we pon hi de so to ai ha twe me do li do we be ado yizan na ogbe Kristi ton kabi elezwan son wa nu ahoviton elezwan son wa nu sataniton ngwedo shiwe ewe lo sun kan zan but we no na zan we no hemenele yo le lo so no yi ho nu yeton do ho nyan kan do ye de legu bo oho kun ton do mo ogbe pokupo etinto eheyin ode mi tonji ni ede ogbe ira du 600 ton heyin so de onyan ira so du 600 ton bo sode shiwe we yin wan ina no gbon nínú mo ko me agble bo ja fun ni le ko gbe podo mi po e mo lo je to kla wo so na temi na kulikun nko de do kulikun mo nko ni tendo mi ni yemede nu to ori kulikun nu shiwe we tonton bo ho ya ndo so nu to me e ma so ho yi se ton bo ya ko mo kulikun su po bo ave do mo be shiwe we gbele hwedo mi shiwe we ma we gbele hwedo ni o ho gbe to epo lile to epo we gbele hwedo bo aduna vo jado wa lo to egbele hwedo bo aduna vo jado aduna yi jado aduna do chiwe nze de chiwa be de chi ka mo hulengan so re mo ai ha lo mo hulengan so hulen de chi lo mo gan hulen nu fulo chi lo mo gan na ma ni mo hulengan na ki go to kere be e ayin de horo mo
Ciao nanjo. Bo boya agunto etawe. Dide gbodo wa ran mi loti. Bo akunvito ele. Yedo to ori. Chiwi ewe ton nugbon. Bo ason supo. Ason to supo. Mando nena ohun kan do. Lebo itin chiwi ewe do akunvito ele tami. Bo lebo akan hobi oye. Dobe yeto akla o iya gbasalan Kristi ton lodun do agodi jeme ya. Abi yeto hun lodun do agodi jeme nu ya. Eyin mu mi ledi yo chori yeni do pe wu lo je ponu mi ni ko de na ita ri yewe no ye na so mo kan tuntun mo we no ye kan na so do cheche we no ni yewe no to Kristi me ngbo ma ize o me e ton che gbonu blo ata abel lewo kun e ton ntori ena jo ile do na te do go ni amalin vojo bo yin no mo an labo ilana me de volewe kaka be na je me de to we. Boni mi li leson erin o ri logo bo akun kuve gbigbometon nko ro kuve gbigbometon o kuve lo alopade ngan yegbe do na mesi chewe na we asu ina na we asi ina na we fi ina na we kwe nle bi na asiwe chobo o fere na kuwe bo menu venwe fi ango alo na no so to te gba na ilu kan o amanti na kwa alo ne nítorí amono do ne mi gwa alo ne o eton yon gba we ilu kan gba oho gbeton ka rodo nu egbeto do wenu pe wada yedu bo ni lomlo ndi ado bo go alo na no zo to nu mo come to nu come ana mo yi jan ni endomlo alogolo eso yin bibasi podo ai halo popo bo abai ma donu kunde pepe so medede o hallelujah ki go lepo na Jesu wo bu eno leko aname bon kode romno wa lo eni ni mi ma mi to bon mere ka so do o ve gbigbo meton le ntori ye to akoji jeri si o hinu tu gbigbo kun to ni don eton son o hi mo konu na o Jesu to ni sunsun mu yan wa eton lese bo su we na ye bo le ai ha eton le mewe to ngbo me na lo vo le bojo na ye na gigo Kristi to Jesus sin ni come. Bo asonia kan ene odi malile do egbe pote nune ndora ine do ason le to akume teme we mi na ho kan bi ojiwe we toro etewe ichi bai kele dide ndo ma do vodo to ni ka so jemo ina mlinko ran o togun de nkan lile do me mo ko na lo sikan to ko de na to ni man kan jogbe to no zo mi ton do to akune bo na no hinu o kwini mepo no pobo uto nwi wa manyo pepepe shigba mi jona njo agojije to na yewe no de do mo na o ekinya kunkan kinya kuntale po isi mi jona timina to erogu timina hode na we bu se tonu bu no te afoto ero agunme mo eno no mo yon lori bo ni edo mo kle dide o ta lodo do tade na ekin hule gledo aho wegblido chiwe we ton lole eno dendo akun eno dendo wendo eno dendo akota bon hodero chiwe we ni na mi hiro na ma nweni nwedo to kleine le rewa to eri o to mi ton leme to egbe to akomita akota mi ton leme to agun mi ton leme to ren mi ton leme mo ko chiwe we ni nya tento mi bo na gbigbo le vojo ton yo agunfisun agunfi nyon yo povu meho na me lo popo ni yon tento me mo yon nu yi wa iton na ki go Kristi ton kere akanso we ma do yin ko gan mo bo a do gbechese waro sinse ma beso mi ji ne bo nka so tajiro ma foro mi ji ngbo ebe sinse ma beso ji o chiwe bo ma so fo shigba meje beso ni le ye ma no teto flin ntori ye to gun chiwe we ton bo yi nu ene yiwa bo ma na ye gbe kaka je wende o chiwe we wa mo troje bo tito eton lopo to namu aho wobo de tenti do eya mi wa ti o mi na so gbo we yoyo bo fi eton Kristi akan soso han na me ri pe yi se ni sigando mo kulengan bo lezo ma wo chiwe sin ofi
Bon, à tout bêtis c'est nous. À non, si c'est non comme. Maintenant, si c'est comme là. On doit voir sous. Do fi an ho banja potero. Fi an ho ami ver potero. Fi an li tai na nwedo to masi. Nwedo nkuma monu. Nwedo mankando ho. Nwedo alo mankanzenu. Nwedo afo mankandison. Nye jemo be gbigbo ne bi eme ne gbigbo ne ma so ton Kristi Jesu de. Ocho ton baba wede. But e chiwe we do hente vinyo no ton adi bondo to horo. Asien ai hatu eblo. Wa yi kulenkan. Fonwe. Akudo mon blo. Akudo mon blo. Ntolito kugodo. Wedida wetin. Me de pepe bio Kristi me lo ton so wedida si. O banu to eheyin. O so eton lo si mukon. Wa yi okpe mavo. Boni ato dido. Na wen kanaba ido. Ni ato pesi so me nugbo we jo e nugbo do anayi kulenkan. Emayi nyi wa kli dene nkono do hason supo oho ejiwe we do dagbe edo we no ho lo tinte ho lo so tinpe ojiwe opo mo ho lo yin jiwe we eso lezo apasa mo tinpo mi po ni ajoro mo doro yin po kleri odegbo do to le edo na mi bo na hodi jiwe we ndo si opetwe nko fulu so mo jale wa le blanam nflube bo henchechi okwechi legu sori nto kan lo hogbon enana wedem e ma so na wedem chale wale blanami bulle ai hachewe cho wewu chele kponami ncho de na we di ntero dike oho de anyi lo ni billion yeme bu dai ha yoyo ro yeme bu zi ai ha hoho che soyi na maskan lezo ndi da yoyo ogbeto eton ndekundo shewe nshiwe we si onfi akan shosho he kuro gbeto le po papa tata me na mi si gando gun kole gan bo yin ro poto gbeto enele yimi didente bo launami bo do awogigo to enami bo dio gbezanche na henu honto agbe asome bi o fide pepe de na gbo yin si gan yin ro nugbo mo peto de bo we ni na kan bi omi na stand shiwe ewe we yin peto npe he bon fie ton Kristi Jesu dali nko de lodo mo to Jesu sin come e ya dodo mo bo nyi ro isi o petwe si nyi ro de to yin sise ndo modo adasi ndo jafleson nukuntwe nukunchene ehuntine bomodro adasi jafleson nukuntwe abi bro sunsun dasi ni no bro so kun su poje jodo ni kun ayajije dasi we ntoli abio holengan si apome ni no Nestor we anoyin ni Louis we anoyin ni Constant we anoyin ni Yona we anoyin ni Dona we asonoyin nweno nkotwe ye wonlendo owe opetome. But if ye bodoro na hode na we baba to Jesus sin come ye o segbe chele boto holengan lo si apo me bio no konkona o de loton de anami ka bi gbon lo pade vode we na vo ho nzi edo alo to me na ani ya lo eto ire na lo gokona yi ntoli baba we yin dike ni yo di baba dike ni so yo Kristi Jesu di mla ho pipe he mo wa nu depo re he mo do depo he no wa nu eto le bo no pe chere to Jesus sin come he nwe pe no àwọn de pepe na fondo eji won lo pa de pepe àwọn nele ni mo yi tai di hunlengan to Jesus sin come àwọn nele ye ni mo yi tai di e we suna to me he hunlengan to ni le puata to Jesus sin come adasi to le po sunsunna e bona ya jije sin ni kron na ya je to ni le so ki kron to ai to me na gogo na to ni mi ma to click po do zanpo na i ma pon godo bo ara I think ai Jesus ro wa blo ehe o we ni pepe nu ira no flin ira no do kigo le po na jiwe we ntole hole mi kan hallelujah kigo na into baba to Jesus sin come we hold na ete ise eyo me wana ma so yi nkan mo ni ndodo che bo so yi ndodo meho lengan to Kristi Jesu to e so yi ohwere nu to je eheyin ope susu ki egbe mo e dabo mi mo no chijo.